Busana karang kepatihan. Agih sirah karyana patih, wipraya jah tuah ing sabda. Sigra! Antian rumawas-awas pun karyana patih. Mari wénten ikanang saba manané. Sira kang panelasan diri. Arah karyana temu yatetan. Oh, kere kaya sapa? Kaya tinemu. Roh kriana. Demung yatekang panlasan. Warmi tanian ning ulun. Wau linang kaya. Abdi. Ya, demi paraya jumuju mara wénten ikanang saba manala yata tan aduan. Iya, iya, laju ngejeng. Abdi. Ibaraya jumuju mara wénten ikanang saba manala. Kemudian ada anak yang ngelak-ngelak mara wénten ikanang saba. Ngajak-ajak pun kriana patih. Jah. Apa ya wani pada kacang kiri jeng sira kriana. Aduh, iki jalan matur jani né cicing ini. Ci. Siapa yang kinian kita celapak-celapak engkén ini mara wénten ikanang muang. Jah! Ada jelema sing bisa mupeta jelema saja. Dur, sekarang lagi dur. Ampura titiang, Gusti Patih. Gusti Patih, nembe titiang mriki tangkil ka Karang Kepatih. Wah. Nén, nén, nén malu, nén malu. Dadi teka meter kita makarua. Ri kalanian pada katangkil ri jempun keriana patih. Inggih patut sayuwakti Ratu. Apa mawinan? Sekon, sekon matur. Ampura titiang Ratu Gusti Patih. Yén titiang badhe mangkin. Napi atur mangkin? Bareng. Jejeh. Ampura titiang Ratu. Titiang parekan Ratu Agung saking Ya! Ipun teka. I Wijil teka. Sayuwakti, sayuwakti, Gusti. Iya, tumbén. Ngampang. Ngampang. Nggih, sayuwakti. Nembe kawéntenan titiang tangkil ring Karang Kepatihan. Apa yata bakal wirasaya? Apa ada bakal wirasaya? Nah, orang itu apa mirip ada orang cainé mai teka ka Karang Kepatihan jeg sasa kegeson cai jejeh. Lah, lah, pematur kita ring pun kerian patih ya. Napi nawegang titiang Gusti, rauhné titiang sané mangkin, boya ja wénten tios wandah titah saking Ida Anaké Bali. Ida Dinuta lawan sira Sri Aji lamakana pada atangkil perweteni kanang-kanang kapatahan. Ratu. Apa yata kana wakian sira Sri Aji? Rauhné titiang mriki mangdané ledang Gusti Patih tangkil ring Ida Anaké Agung. Minab napi wénten bebaosan titiang? Titiang nénten uning. Titiang wantah ketitah tangkil ring Gusti Patih. Wah, yan tuni mangkana lagi nak katangian kita makarua. Inggih. Lamakana natan makadata ri jeng sira Sri Aji lagi. Langsung makelo. Ada, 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 ada. Ngiring, ngiring, Gusti Patih. Méh, méh, ya, tetumiba marwenteni kanang pantaraning kedatuaning. Sing marasa pajalané nyinten, saget suba neked dini di tanggun Désa Daha né. Dadi tumini bina kayu kayang latih. Iwas iki lho. Punyan kayuné doné konyang. Rurup-rurup sirna gatini kanang maket-ket yata di kanang don kayu tawan si. Layu ngadah sara. Yang layu ngadah. Yan mengkene menawi ya. Kasungkawan sira Sri Aji. Yan kinarka dipun kriyana maneh. Yen sing lén mirip ada obat. Lama kadena tanah kasih. Aduh, yang mana saya? Liana Patih. Ada katangkil ring sira Sri Ayi. Pasang tabé titiang Ratu Déwagung. Titiang nembé nangkil mriki ring ajeng Palungguh Ratu. Punapi wénten baos Ratu? Durus katiba. Dari mana niatnya semua? Sira pun Karyana Patih. Moga-moga yata natan kagening upadrawa ri pangkajan sira. Tunas ping banget titiang pang nénten titiang kageni sot-sot upadrawa. Teriwus pun Karyana Patih. Pada katangkila ri jeng sira Sri Aji. Tembé kadi rasa titiang nangkil ring ajeng Palungguh Ratu. Menawa ané kanggo akil, lakenak niscayakena lamakana sira Karyana Patih mawruka yata ri pangkil. Suda kasih mangkin titiang uning napi kesungkawan Ratu. Wong ira mangatonan. Wih, bengong, bengong, kadi rasa ida anak kuat. Pakredep pamané tangkil. Pakredep tangkil. Sarwa mikuh pakiané, Dok. Kampung Sutra mapurada. Kadi rasa sampun sutra bén isi maprada. Sumbang pucuk masusun-susun. Misi sumbang pucuk, misi sumbang pucuk. Misi pucuk. Nyungklit keris lan gantung. Ini si kandun, kandun, dan nyungklit kadi rasa. Aeng rakrik, nanging tong ada gunanya. Aeng saja, saja. Oh, aeng saja, Yaswati. Patik, jiwe. Patik. Nah, mulai baca, Kak. Kayang negakin jet si pangajin gelah. Tabé, tabé, Sri Aji, tabé. Patih kelas ci kuda saja, Ci. Patih kelas ci kuda. Patih kelas ci. Patih Haji Siu, Haji Duang Tali. Apa inget ci di patih? Apa kaingatan di patih? Apa sesanan ci di patih? Apa sesanan di patih? Ci mudiang-mudiang ngrebut benang nih. Yén jatiné patih kén ci. Gelah pinaka nata apa tanggal 1 ci patih? Mara tanggal 1 mara inget dadi patih. Oh, iya, inget tanggal wayah. Sing inget dadi patih. Yén kéto unduk kediang ya dadi patih. Iya, iya. Silur ya. Iya, silur ya. Apa gunan ci dadi patih ci muka kéto? Apa sudarman ci dadi patih? Patih cicing ci. Dah, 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 dah. Wah. Iya. Wah. Wah, pun gelah kén arga. Mirip mat saja ci mamaraka kapan gelah. Mat saja mat mamaraka. Jadi kéné lah. Yén mula saja ci mat magedi. Magedi ci urip pira? Aduh, ci kicak-kicak di nata gelah kan. Mulih mu mulih. Mulih, mulih, suriakin. Mulih, mulih. Patih apa? Gelap tadi ya. Wari wau mangkané. Barenga yata wakian sira Sri Aji. Antian kadeldel masake yata katuang karu. Neteran ku karu kali. Apan tambia yata betekan tangkil ri sira Sri Aji. Pasang tabé. Ampuranen rumuput menawi singsal. Menawi singsal. Menawi wénten singsal ring padéwékan titiang, durus runtuh minakadi. Apané yata makadatu? Ada katangkila ri sira Sri Aji. Nembé kadi rasa titiang nangkil minakadi sakadi mangkin sampun polih. Wénten dalam di kobot. Yanton tekapun karyana patih. Sira Sri Aji luir nian. Mega yata yana rinasa-nasa. Dadi rasa nebak tangkah titiang baos Palungguh Cokor Ratu. Menawi hana kasungkawan ring dija menawi nyelepit kasungkawan Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten kirangan sandang pangan tur mandi, hana yata kang satur wani langgana rijeng sira Sri Aji Lakéda. Warah kakena ripun karyana. Menawi wénten musuh sakadi mangkin sané nénten manut ring sajeroning adnyanané Ratu. Lakéda, wekakena lawan pun karyana patih. Lamakana sira karyana patih biparaya abéla bakti. Adah, rikalaning baya atuh nian mata pati mawangi ati lawan sira Sri Aji, mangkana, mangkana, mangkana Sri Aji. Pak Raden, yén moné karasa sakit tangkah gelah gedén, sakit tangkah gelah kabéh awak gelah. Apa mawinan kéto? Apa yata marmi tanian samangkana? Pang Paman tatas nawang. Kuat adané ipekang raras dini di puri dapura. Né buané pangertan gelah. Jadi kéné, mai Paman. Tabé, tabé, Sri Aji, tabé, tabé. Nampek, nampek, Ratu. Ri wau mangkana karena yata wakihan sira. Kadi béda, kadi rasa, Tut. Antian kata tu yata masakan sira karyana patih. Napi yang Ratu, napi, napi? Jah! Tan madaya titiang miragi ortiné. Sing madaya buat kena titiang, ya. Miragi. Unduk I Madé Pakang. Unduk I Madé ya Pakang Raras, Tut. Yén nasa-nasa luir nian asu angucuping urusada yata. Sira Madé Pakang Raras. Patut pisan. Wani-wani langgana ricik sira Sri Aji kadi rasa nagih majuang puri dadi dé. Aku pas kawané nang I Madé Pakang Raras. Éwala ayu Sri Aji. Manas tapur yati. Sampunang sungsut ring kayun, Ratu. Kalingania Madé Pakang Raras sawiji. Paling Madé Pakang Raras didian. Anu makué kiata Pakang Raras. Sida yata kapajahatane dé. Mirip ada papat, lima, enem, 10, 100. Jantan kepul tanganku kiwa kelawaning tengen. Yén sing kadi rasa pekak, bau kiwa tengen. Mastakanku tanapak siti setapak. Ulung kadi rasa mastaka di Iya, tetan kesenatanding sila wikrama lawan sila Madé Pakang. Sanggup. Titiang ngabéla pati sakadi mangkin. Apa niata caturangga bala? Wus kinuasa di tekap pun karyana patih. Gitu, gitu. Ratu Jontan gila nih. Sagan. Sama béla pati dini di Jakarta. Kéwala ayu kinganika sumanang saya riati lagena. Alungguh kinganika angraja dadi yata selasi. Paman Patih, yén kéto saja atur Paman, sing pocol Paman kasengguh macan gating di dipur barat. Kéwala kéné, yén kanti sing pragat sing pascat ban Paman, dasar Paman lipet mulih baik juga. Yén sing pragat ban ngematiang Madé Pakang Raras. Kong, kong balik. Wah, yantuning mangkana ring kapana wedi sira patih kinganika lagena. Ante kakana rumukut marwanta di kanang kedatuan. Lagena, alungguh, alungguh. Suaka titiang Ratu, sing patih. Sing dadi sapunika wicanane mangkin menapi titiang wantah sairing. Wah, kaya-kaya mangke lamakana natana kasih. Inggih patut Ratu, sing kasih. Inganika maka, oh, para lawan sira Karyana Patih. Tumuju ka mrewetan. Dosan saya lepas. Apa ini dane Gusti Patih? Kemu majalan jani Patih. Kewala ayo kita mawaraka lawan sira Sang Diah. Dot saya ingin orang-orang aja. Apa ini? Biar apa kalau orang? Ah, oke lah. Pemarang, pemarang. Agi, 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 agi. Angon ciri. Gusti Patih rauh mriki. Sing ja ada lén apan ana yata wakian sira Sri Aji. Munut titah minakadi Sang Naranata Agung. Nirjani Madé kalawaning bapa lakar luas ka muka jagat Banjarasri. Jadi Madé mula kalajang bapa luas ka jagat. Tiang sampun kadawuhan. Gusti, Gusti Patih, titiang sampun, sampun kadawuhan. Suba mirib cai nawang lakar luas ka muka jagat Pajarakané. Sakétan suba nawang Madé bakal raras. Man, suba mirib cai sayaga lakar tumuluan. Oh, sayaga, Dé. Gusti Patih, durusang Ratu mamarga. Patih, durus, durus, Gusti Patih. Hah? Yén suba cai sayaga sregep lakar kemu luas ka Pajarakan. Iyalah, tut puri lampah sira pun karya. Yén suba kéto nyén, Dé. Tuwutan, tuwutan jani, Dé. Titiang ngiring. Wah, wantun mangkana. Angin ah. Ada pupara, pupara. Kén, kén, Madé, Dé. Dong, Dé, nyelempuh cai Madé bakal nglarang. Dadi rasa kondén ada tuang tindakan buat pengampah pesenku. Mirib ci onin maan ngamah di wangan cai, Dé. Sing yén Madé kena nasi. Madé mau makan, Dé. Nah, Madé, Dé. Suruh makan, Madé. Sada nyelempuh. Bangun cai. Ondén bener deket di Pajarakan suba jak sakit cai nyelempuh. Bangun, bangun, Dé, bangun, Dé. Ngantur malih. Titiang wantah. Napi pacang johan pisan. Napi joh pisan kadi rasa, kadi rasa pemangkin. Kadi rasa ondén neked. Neked ditu di gumi Pajarakané mara di angkul-angkul puri dekené. Gua matakon ijo ngiring. Ini kadéna suba joh, majalan suba joh. Bangké. Gusti. Mangkin sampun, Gusti Patih. Napi, napi sané wénten, Gusti Patih? Kocap niki semah daka. Yén ten iwang kadi rasa titiang narka, nyinab niki semah daka. Becik titiang niki. Kantun titiang becik, riki sampun padem, Ratu. Mara cinepukin semoné dini di jagat. Suba mirib cai nagih mati. Mara niki, Ratu, dini semah daka. Sakit nagih mati. Mirib suba nawang cai apa pelih cainé mati. Mirib nawang, Dé, jak pelih, Dé. Dong tekali teges suba nagih murid nagih mati cai. Sing tawang nén beneh kelawan pelih, bejek sakit nagih mati. Yén ci sing Dot idup nyén masih lakar ngidupang cai. Ih, suba cai. Cara saténé ngelawan bang kau-kau sing muungan mati saja. Kondén badé rasa jep saténé kemu di kau-kau né santet mati pun akéh. Sampun lara. Nah, dah ciri wanaos. Mula swadarman bendoné lakar ngamatiang cai, apan ada kita tidak sampai. Aduh, Pak. Nah, makelo suba 50 tahun patih sing taén ngamatiang jelema. Sampun ngemes-ngemes sampun nika, Ratu. Né jani kesekenan. Dija mirib dot ci? Dija dot Madé, Dé? Dini lantas. Dini, Dé. Hah? Sing urungan mati. Sedia. Kéto Madé jero. Suba karasa ban cai, suba karasa ban cai. Karasa, Dé, karasa. Apa ya saja boleh mati, boleh mati. Mati, mati. Kénkén, Dé? Kénkén, Dé? Kénkén unduk Madé jani? Satur titiang Sing kanggoang mendikit nagih mancuk. Nagih mancuk. Sing kanggo. Héi! Cai bakal ngraras agung dosa kurang pati. Eh, Madé bakal ngraras pas liu pelih cainé. Kalau kéné lah. Yén nyidang cai nyarca lantas adan kerisné kadutané ané gigiang bendoné. Wong cilaka mati. Yén nawang Madé, apa madan kerisné nénénan? Wai cai lakar ada lantas di palané pun krian patih. Lawai Madé lakar gandong di palan. Sekolah ke Gusti Patih. Nyidang mirib cai nyarca. Apa yata kang kinaran? Kaga yeki. Ayo. Aduh, Dé. Trisakti Naraka. Gusti Patih, panguninging Gusti, ni sing jada lén tuah Trisakti, madan. Apa mirib cai mawinan ngidang orang kadutané keris Trisakti? Madé nawang, udah ada ané keris Trisakti. Ngunjuk tunggal rai kalih. Yo, tunggal rai né kalih. Héi. Pesaut aluh dodol. Takonin tak lantas pandéné. Dija ada unduk kerisé mamuncuk tunggal marai siu. Dija-dija kerisé muncuké besik, rainé dadua, aluh-aluh. Doja anak. Nyak bis pegaén pandé, nak cenik, kadi rasa mau nih. Nyén ka uluk-uluk, Ci. Nyén ka uluk-uluk, Madé. Kalau kéné, yén Ci suba ngidang muncuk tunggal rai loro, apa mirib aksara? Apa aksara, Dé? Aksaranya triaksara. Sing ada lén, dua aksarané triaksara. Triaksara, men aksarané apa munyiné? Ang ung mang suaranipun. Sing ada lén, ang ung mang tuh. Sami lah. Oh, siap. Siap, cai. Masa Gusti Patih sing Ci mulang ajangin. Gusti Patih. Siap, Aji. Nggih. Aksarané munyiné angumang men déwatané. Déwatané, déwatané, déwatané jadi dé. Brahma Wisnu Maheswara. Brahma Wisnu Maheswara. Ngansanuni. Déwatané Brahma Wisnu Iswara men apa kawigunané? Nah, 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 jadi kawigunané dé. Pasupati wenang mancut Sang Hyang Atma. Sing ada lén to wantah Sang Hyang Pasupati. To mula anggon ané kal mancut Sang Hyang Atma. Wau kareng. Samian uningang, Gusti. Ya, pitui kita sida nyaca yayut iki kancane kula. Ya, peneng mate nawang. Makejang, makejang isin keris ini. Kéwala hana yata kecap marawenten ikanan panca dreta. Kecapin panca dreta maka sami. Silih sinunggil. Silih sinunggil, abesik. Satru wenang kabobokin, apan satru kawenangaken kapedakin. Jelema dadi bobok. Musuh dadi bobok. Kita wani langgana ri sira Sri Aji, mangkana juga ri sira Sri. Oh, Sangya. Yata tansah kita wong satru kawenangaken. Sira Kriana Patih miparaya mancut sarirane. Cai bejek cara musuh, idane Gusti Patih. Wenang mancut jiwa pramanan cai dé. Kaya apa? Kaya. Gem-gem jiwa pramanan tu tan urungan pihak. Ya, kadang mati ngapa? Raga mati. Mancung Sang Hyang Kala Cakra Marwata di kanang angga sarira. Mati. Aduh. Baru Mas Riang kalah, no. Mati. Ah. Ini suba, mun suba ngidang bener memadiang. Sinah ngidang bener menék pangkat. Menék, tiang menék masih. Tiang menék. Ci menék. Ya. Dadi lurah. Lurah. Ci kanggo tukang sapu. Aduh. Jabatan basah niki. Hah? Makasih. Makasih. Wah, sama kalian tangan makan aja. Apa yang buat pelat ke sini? Ya, sebut kita. Terus. Ya. Sini. Nabi niki hidup deh. Dong kene patih di daha. Dong kene patih, patih di daha. Inget janji Gusti Patih. Nggih, janji Gusti Patih wau. Oh. Yén ngidang Gusti Patih, ngematiang mati bakal laras, kenegen. Oh, belum ae, belum ae. Siap. Buktiang, dadi buktiang. Buktiang. Lek ati besok Patih di dia. Nah, serang benar. Pas saja aku ngidang ngematiang. Kumis jembang rai kali. Kumis jembang jembang. Kéwala sing ngidang mancut jiwa permana di tiang. Tu sing ngidang manyedayang. Kadi rasa ati ya, sing ngidang ngematiang. Nuk nira apang lampung. Tiang apang lampung. Sampun pireng ida Gusti Patih. Lap kati kati gitu. Yaning dwara manyedayang. Yén mula saja sing ngidang. Kema mulih. Mulih, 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 mulih. Mulih, mulih, mulih. Luang aja nih. Tapi somahe kudung. Lo saput kurenan nih. Angon saput nih. Lah kurenan. Sing be. Lak kan. Lak titiang irengan. Harga diri. Ci kene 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 ci. Panes. Sing ngantos ci ben mani jani kematian. Nah, iya, sampun. Yen keke. Wau titiang satinut. Kéwala kéné mani. Dadi jeg makletek kepayun bapané. Disubané bapa nepek tangkah Madéné jeg sing ada yang bedik tatu. Disubané Iratu Gusti Patih nepek minakadi tangkah ya Madé Balang Brata suwé dapat. Matatu cuek sing ada. Dadi ban bapa nawang nyén sujatiné Madé. Yén dadi ban nawang nyén Madé, Dé. Raris dané masih pasang. Dados kadi rasa madya sang tata wedanan Patih. Ring sih.